chicos, hoy les vamos a enseñar a hacer slime. Los ingredientes son pegamento, líquido de lentillas y bicarbonato de sodio, pintura vegetal, brillantina de color rosa o brillantilla color verde. Brillantina color verde. O de los colores que ustedes quieran. Vamos a empezar. Vamos a empezar poniendo el pegamento. Sí, aquí también ponme. La cantidad que ustedes quieran. ¿Ahora puedo batir? No. Y vamos a poner la pintura vegetal. Ah, y el bicarbonato primero. Y le vamos a mover hasta que espese. Papá, ¿me haces mi este? ¿Sopras mi padre? Y vamos a batir ahora sí. Mover y mover y mover hasta que no esté tan... Palis, no me serviste tanto. Así es. Lo tienen que mover muy bien hasta que se disuelva bien, porque si no lo disolvemos bien no se hace. Ahora vamos a poner ahora sí la pintura vegetal. ¿Haces mi este padre? La pintura vegetal es opcional. Si ustedes no le quieren poner, no le pongan. Solo póngale este. Ay, yo le voy a echar otro. Brillantina. ¡Wow! ¡Miren! Yo le voy a echar poquito porque no quiero tanto. Miren. Así que está quedando mi slime. Pero solo hay que poner mucho. O bueno, del color que ustedes quieran. La brillantina. Miren, mamá. Y vamos a batir bien y después ponemos la brillantina. Esto es muy divertido, pero siempre échale ojos a tu bebé porque se lo puede meter a la boca y piensa que es comida o papilla. Así que si tienes un bebé en casa y vas a hacer slime, ten mucho cuidado porque se lo puede meter a la boca o a la cara y esto es tóxico. Ahora sí, la pintura. Papá, Esto no se hace, amigos. Nunca coman brillantina. Y ahora sí a batir, miren, así se está quedando el mío. Está quedando bien padre. wow. Es la única manera que yo hago slime. Me enséñaselos a los amigos. Así está quedando este. El de mi hermana, así está quedando. No sé si lo ven. Sí, así me está quedando. ¡Wow! Amigos, tienen que resolver bien la brillantina con el colorante, porque si no lo disuelven y quedan partes blancas, no se les va a quedar tan chido, porque si no se disuelve bien, quedan más o menos. Miren, ya se ve todo. Disuélvelo bien. Pero yo ya le voy a hacer, yo ya le voy a echar líquido de lentillas al mío. ¡Listo! Y ahora a este. ¡Wow! ¡Es de agua! Amigos, también lo pueden hacer fluffy. ¿Qué es fluffy? Es que le tienen que echar espuma de afeitar y le ponen igual todos esos ingredientes y ya les va a quedar súper genial y muy, pero muy esponjoso. Si ven que no está quedando resultados, le echan más líquido o más carbonato de sodio o bicarbonato. Para que vean más los amiguitos, le voy a poner
más brillo cuando termine de batirlo, Palis. Sí, porque primero se echa el pegamento, después se echa el bicarbonato y después se echa la pintura. Un líder. Y también se echa el líquido para las lentillas. Me voy a echar un poquito más porque no veo resultados. Yo también. ¿Me pones un poco más? Oh, no. Sí. Amigos, pongan trapo. Porque si no ponen trapo... ¡Ah! Ya se está haciendo, pero está quedando muy ricoso. Yupi, a batir. ¡Ya se está quedando, amigos! Miren. Muchas likes. ¡Ya me está quedando! Ya me está quedando a mí también. A ver. ¡Wow! ¡Miren! Vuélvanle. Les va a tardar un poquito porque sí cansa mucho cuando ya se está haciendo. Y yo ya me estoy cansando porque miren, ya se está haciendo. Uy, a ver. ¡Ya te está haciendo! Voy a echar un poquito más al tuyo porque tampoco veo resultados. Y muévele bien. Porque, oye amigos, ¡Oh, y miren! cada vez que hagan slime, Muévele, muévele. y cada vez que hagan slime con precaución de sus padres. Porque, oh my god, no metas los dedos hasta que esté listo. Ok. Ah, y los dedos se los mete cuando ya esté como un poquito más despegado del bol. Porque si no está despegado van a hacer un desastre en su casa. Le va a cansar un poco cuando ya se esté haciendo, pero es proceso. Así que no se vayan a espantar si se les está cansando la mano. Es porque sí se está haciendo. ¡Ay, está muy duro! Pero así te tiene que ver, mira. Así. Así se te tiene que ver. No tiene que estar tan espeso. Al parecer estoy un poquito más avanzada. ¡Wow! ¡Miren! Ay, amigos. Vamos a batir un poco más. Hasta que esté. Papá, ¿me bates un poco? ¡Producción! ¡Ayuden! Amigos, ya voy a meter los dedos. Me estoy aferrando. Sí se está sintiendo. A ver. No metas los dedos. ¿Por qué? Porque vas a hacer tu slime tú y te vas a ensuciar. Dale un poquito más. Richard Morales. Se va a acabar. ¡Mamá! ¡Ya se están haciendo el slime! Ay, ya se fue la niña. Oigan. ¡Wow! ¡Mira! Papá, Producción le está ayudando a esta pequeña porque... Dame. Really big. Mira, mira porque no se debe de pegar. Ya no se pega. Mira, Dios está Ah, haciendo. ya deja que lo agarre. Johnny. ¡Producción! Gracias, producción. Ya se hizo, Palis. Sí, se siente que ya se hizo. Ya sácalo. Ya sácalo. Ya lo puedes sacar con tus manos. ¡Ay, se pegó en la cuchara! Metan los dedos cuando ya tengan esta consistencia. Porque si no lo tienen, se van a manchar todo. Prácticamente. ¡Miren! ¡Ay, se me pegan en los dedos! Pero así le tienes que estar amasando. Ay, yo nunca he visto las abdominales y yo venía a que Ochani me dijera cómo son. Porque Están grabando un video. sabe qué diría. ¡Ah, la, Ay. Producción está un poco preocupada por el video. Papá, no se puede sacar.
sacarlo. Nunca se rindan con el slime porque si lo ven muy pegastoso, lo tienen que seguir batiendo, batiendo, y batiendo, y batiendo, y batiendo. Se me pegan en los dedos. Así les tiene que quedar. Échale un poquito más a mi slime. No. Producción le va a ayudar otra vez a Ichani. ¿Qué? Que producción le va a ayudar otra vez a Ichani. Miren, el mío ya se está sintiendo. ¿Me pones más colorante? No, ve. ¿Más de brillo? No. ¿Por qué? Amigos. Producción, ayude. ¿Qué? Me estoy quedando solita. ¿Por qué? Miren, ya se me están despegando de las manos. Y truenan mucho, ¿no vieron? Si no escuchan, miren. Fíjense. Ahora yo. Mira, papá. Parece como un moco. No te acerques tanto a la cámara. No te acerques mucho a los amiguitos. ¿Por qué? Porque les pueden lastimar los ojos. Amigos, si ustedes han hecho slime y les han salido, dejen en los comentarios si... Mira, se pegó un poco en los aquí. ¿Qué nos faltó? Y dejen en los comentarios qué nos faltó de slime, qué nos faltó de... no sé, Material. de materiales, si nos faltó algo, pegamento, no sé. Y darle me gusta, porque si le ponen no me gusta, Eso me está despegando. los dinosaurios vienen por ti. Chani, quítate de ahí. Miren amigos, ya se hizo mi slime. Ya se hizo. El mío también. Y también dejen en los comentarios cuántas veces me he equivocado de palabras. Chani. Producción está regañando a Ichani. Papá. Ya, despegado. Adiós amigos, espero que la estén pasando muy bien y hagan sus tareas. Que les haya gustado. Y que les haya gustado y denle muchos likes. Adiós, nos vemos.